Taro the Miro Alume Minglava Dine Taro the Miro Yan Lady Pomo Temia Lazi and Dwe Siaga Lepagalate who Pandi Piatwam Bima Pshibare Edresiane Duru Lilo Jipo Taro the Miro Pecovare Dilabale Pandipo dress, Siaroga, lower deputy, Piata, Dwape, Mapshibare. Permauso Nene, Siaro, don't be que Piatare, a Wayong Julie to Chowne, a Sayon Julie to Chow Lubame. Now beat on Mas, Siaro, a Wayong. The Jugo, the Pay Quasi Piatare, a Wayong Julie to Chow Lubame. Chowlema Piatare, a Wayong Julie, now the Chow Lubame. Bobiale, the Bia Lobame, Gaji the Chow Lobame, Gilligly the Ku Lobame, Peran the Ku Lobame, Michile the Ku Lobame, Araso in Siaroga, the Lebagli or Sabido Ma Pandi Po, Saint them Piene Babi Siaro, the Bay Quasi Piatare, a Wayong Julian the Chongo, Juzago, Niang Gai Mame, Nale Maque, Time Bido Ma Siaroga. The Nalema Quema Gilliglin in here Bidoma, Siaroga Tava me, Gilliglin here Tameno, the Nalema Queni Quadi Divagole Siaroa, Gilliglin, now the Kuni here Tava me Siaroga Divatema, Alma Gilliglin, here Bido Nia Udwabi so in. Siaroga don't be quite Piatare, saying on Julie the Jogo you are me. You baby so in the Cham Putare, a Wayang Julie, Alco, Ju, saying on Josali or the Loto like Bame. Two babies when Siaroga, saying on Julia, Josali or Niang Gai Mame. Gai being Siaroga, saying on Josago. Napago, Kauto Niang, she like Bame. Damn your net up Chidwavi, no? Arasoin, now tat don't be quite Piatare, a Wayong Juliet Changole, the Josiah Algane, Tobido Ma, Josiah take lady Niang Gai be, Kauton Chiva me. Dilo need up Chidwabi swing, Siaroga. A say young, Julie go, a Wayong Joya she go you be on ma. A letter a Wayong Josali, Bogo, say young Yapaga Julie, thing like Bame. Then baby so in Bevaga, say young Joga. A Wayong, a say young, Naku Sone Algane, Josali or Tova me, Toby a ball. A say on Joe Winter or bien Twabame. Siaro a say on Julie, Damule, down Danley, Damule Sweva me, Lepanolini, Tinily Sweva me. Now a Wayong Josale, Siaroga, a Leon, a Lega, a Wayong Joya Poma, Damule, Tin like Bame. The low neta Piene swing, Bepaga, a Wayong Julie Gale. Nakusone, Joya, a Legane. Algane, Gaune show with ma ball bien twabame. Siaro say on Jone, crossing you with ma a Wayong Julie go down then swebame. Now ta say on Julie go Siaro. A Wayong Julia bogo ten like bame, ten kaja and bepe say on Julia algo. A lolea young neava me, the bepe say on Juliga. A one a saying, Nakusone, Algane, Josale or Ubrama, Paul bien twabame. Josago, Napalong, wing when ye on swear chema. Down dance swear damn you down dance swear. Now take a wire on Julie Wole. A lega a time your bow, Nyapa Julie, thing like Bambe, Tene Kaja and Bepe, Wayang Joya Alco,
အလိုလျောက်ရောက်နေရပါမယ်ဘယ်ဖက်ဝါရောင်ကျိုးကဒီကျိုးစားနှစ်ခုရဲ့ဆုံမှတ်ကနေအောက်ကနေရှို့ပြီးတော့မှအပေါ်ကိုပြန်ထွက်ပါမယ်ဆိုတော့ဆရာတို့ကစိမ်းရောင်ကျိုးရောအဝါရောင်ကျိုးရောကအတိုင်ကျိုးရဲ့ညာဘက်ကနေတစ်ဖက်သက်ပဲဆရာတို့ကတင်ပြီးတော့မှတောက်လျှောက်ထိုးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခုဆိုရင်ထိုးထားတဲ့ဟာက9လက်မအထိရှိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ကထိုးထားတဲ့ကြိုးစားဘေးကြိုးစားလေးကိုကက်ကြီးနဲ့ကပ်ဖြတ်ပါမယ်ကပ်ဖြတ်ပြီးတော့မှဆရာတို့ကမီးလေးနဲ့ပိတ်ပါမယ်နော်ခုဆိုရင်ဆရာတို့ကထိုးထားတဲ့အလိန်ကျိုးလေးက9လက်မအထိထိုးပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ဆရာတို့ကဒီထိုးထားတဲ့ဒီဒီဇိုင်းလက်ပတ်ကလေးကိုဆရာတို့ကချုပ်ကျိုးနဲ့ချုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့အတွက်ဆရာတို့ကဒီဘက်ကလာတဲ့ကျိုးနှစ်စနဲ့ဒီဘက်ကလာတဲ့ကျိုးနှစ်စကိုကျိုးလေးစကိုလက်ညှိုးပေါ်လေးမှာညီအောင်ကင်ပြီးတော့မှလက်မလေးနဲ့ဖိထားပါမယ်ဆရာတို့ပထမကဖြတ်ထားတဲ့6လက်မကျိုးလေးကိုလည်းဒီကျိုးစားလေးနဲ့အတူတူကျိုးလေးစားနဲ့အတူတူပူးပြီးတော့မှကင်ပါမယ်ကင်ပြီးတဲ့အခါမှာဆရာတို့ကဒီ6လက်မကျိုးလေးကဒီ၄ကျိုးရဲ့အပေါ်ကိုဒါမျိုးတင်ပြီးတော့မှနောက်ကိုပို့လိုက်ပါမယ်ပို့ပြီးရင်သူ့ရဲ့ကျိုးစားလေးကဒီခွင်းအပေါ်ခွင်းထဲလေးကိုပြန်ထွက်ပါမယ်နော်နောက်တစ်ချက်ကအောက်ကနေကျိုးစားလေးကိုယူပြီးတော့အပေါ်ခွင်းထဲကိုပြန်ထွက်ပါမယ်ဒီလိုလုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာဆရာတို့ကချုပ်ကွင်းလေးကသူ့အလိုလျောက်ချုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်ဒီအချိန်မှာကျိုးစားလေးတွေကိုတင်းတင်းလေးဆွဲပေးပါမယ်နောက်တစ်ချက်သေချာပြန်ပြမယ်နော်ဆရာတို့ကဒီချုပ်ကျိုးလေးကိုကျိုးလေးစပေါ်ဒါမျိုးတင်ပါမယ်တင်ပြီးရင်ဒီကျိုးစခေါင်းလေးကိုနောက်ကနေပတ်ပြီးတော့မှအပေါ်ကိုပြန်ထွက်ပါမယ်တင်းတင်းလေးဆွဲပါမယ်နောက်တစ်ချက်ကကျိုးစလေးကိုအောက်ကိုယူပါမယ်ယူပြီးရင်အပေါ်ကနေ
ပင်ပြီးတော့မှဒီကျိုးကွင်းစားထဲလေးကိုပြန်ထွက်ပါမယ်တစ်ချက်ချင်းထိုးပြီးတော့မှတင်းတင်းကြက်ကြက်ကလေးထိုးပါနော်နောက်တစ်ချက်ဆရာပြန်ပြပါမယ်ခုဆိုရင်ဆရာတို့ကချုပ်ကျိုးကျန်တဲ့အစလေးတွေကိုကတ်ကြီးနဲ့ဖြတ်ပါမယ်မီးလေးနဲ့သေချာပိတ်ပါမယ်ပြီးရင်ဟိုဘက်ကျိုးစားဒီဘက်ကျိုးစားလေးကိုအသားအရာဆွဲကြည့်ပါမယ်ခုဆိုရင်ဆရာတို့ကလက်ပတ်ကျိုးလေးတစ်ခုရသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ဘေးကပိုတဲ့ကျိုးစားတွေကိုဆရာတို့ကနှစ်လက်မှတိုင်းပြီးတော့မှခောက်ထုံချီပါမယ်နောက်တစ်ဖက်ကိုလည်းခောက်ထုံချီပါမယ်ခုဆိုရင်ဆရာတို့ကကြိုးစားလေးစားကိုပူပြီးတော့မှခောက်ထုံချီတဲ့ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကြိုးစားလေးတွေကိုဖြတ်ပါမယ်ဖြတ်ပြီးရင်မီးနဲ့သေချာပိတ်ပါမယ်ခုဆိုရင်ဆရာတို့ကလက်ပတ်လေးတစ်ခုဖန်တီးလို့ပြီးသွားပါပြီLearning at your home digital school.